arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pastil şekeri yapacağız Boğaz için. Ben hastayım. Başlayalım. Başlayalım. Arkadaşlar ben buna 2 kaşık bal koydum. Evet. Şimdi Hepsini koyacaksın oradaki malzemelere. Ne var orada? Zencefil. zencefil, Hı. Toz karanfil. toz karanfil, tarçın Evet. ve karabiber. Evet. Ne yapıyoruz onu? Hepsini koyuyorum. Koy bakalım. Eline koyayım. Yok, tabakla koy istersen. Tabağa direkt Hepsini boşalt. koy. Evet. Tamam. Suyumuzu da koyalım. Suyu koyalım. Hepsini koyuyorum. Hı. Hepsini koydum. O patenlerle ocağa doğru gidebilecek misin? Gidelim. Al bakalım o zaman. Birazcık karıştırayım mı? Karıştır. Birazcık karıştırıyorum. Şimdi ocağa Bakalım nasıl gidiyorsun. koyuyorum. Ne alayım mı? Yok, kalsın. Ben sana biraz daha demliği vereyim. Alayım. Karıştırdım. Karıştıracağım mı? Hı. Biraz açalım mı altını? Birazcık kapat lütfen. Dikkat et kendine. Dikkat et kendine. Şöyle karıştırıyorum. O yoğun bir kıvam alacak değil mi Zeynep'ciğim? Arkadaşlar kameramıza oldu. Karamelize oldu demek istiyor. Şöyle bakalım. Böyle. Evet. Ne katıyoruz şimdi? Limon yarım Evet, kat bakalım. kattım. Karıştırdım. Hı. Arkadaşlar şimdi yağlı kağıda koyuyorum. Yandın mı? Dikkat et. Birazcık karıştırıyorum. Olsun, onu sen yiyeceksin. Kalp gibi oldu. Arkadaşlar bunun tadı çok güzel oluyor. Çok beğeniyorum ben. Arkadaşlar şimdi pudra şekerini atıyorum. Neden? Çünkü birbirlerine yapışmasınlar diye. Daha sonra alıp yiyebiliriz. Çok sağlıklı şekerler oldu. Şimdi dökeyim mi? Dök. Hadi afiyet olsun diyelim, bitirelim.